Nisim Tongdam, May kha 31 ni ai ding. Pasian tawh nuntak ding mah thupi hi. Lai Siangtho munah Piancil a lian 25 a neu 7. Abraham kum 175 a phak ciangin a nunung pen ama hu sanga ama mite tawh kivui khawm hi ci hi. Kum phazah sangin nuntak zia thupi zaw hi. Tawntung thu ah cih thadah leitung thu nangawn ah kum phazah sangin nuntak zia thupi zaw hi. Tu laitak tektek a i gam makaite makai ahihna uh i theih pen a nuntak zia uh i theihna hi pah a, kum bangzah pha uh cih thei khin zenzen lo hi hang. Tawntung thu ah tua bang mah ahi hi. Kum tampi i phak hangin Pasian adingin i nuntakna kei leh i nuntakna pen beem ahi hi. Abraham pen Pasian lawmpa, James a lian 2 a neu 23na ah kici hi. Upna pa zong kici hi. Hebrew a lian 11 a neu 8 pan 19na kimu hi. Hih zahta a min ngaih a nei Abraham nuntakna a ning a tawngin Lai Siangtho sungah kiciamteh zenzen lo hi. Kum 175 a phak in si bel kici hi. Piancil a lian 25 a neu 7na kimu hi. Piancil a lian 12 sungah ama thu kipan hi. Hih hunin amah kum 75 pha khin a, tua kum 75 a nuntak zia pek mah kigen kha lo hi. Tua khit kum 100 a nuntak nungta lai a, tua kum 100 sung nangawn Pasian adinga a nuntak khak sunsun teng bek kigen hi. Piancil a lian 12 pan a 25 dongah kimu hi. Pasian tawh a kinahvawh ma kum 75 sung Abraham thu Lai Siangtho in bangmah a gen loh mah bangin Pasian tawh i kinahvawh ma i nuntakna khempeuh Pasian ciaptehna ah kihel kha lo cih phawk ni. Pasian tawh i kinahvawh khit, a kinahvawh khit kum 100 sung Abraham nuntakna ah Pasian upna, Pasian a upna, Pasian adinga kipiakkhiatna, Pasian adinga a gamtatnate bek Lai Siangtho sungah kiciapteh mah bangin Pasian tawh i kinahvawh khit nangawn ciangin Pasian adinga i nuntaknate bek Pasian in ciamteh hi cih phawkhuai hi. Kum 175 sung a hun dang teng a dang adingin Abraham in zang hi cih i mu hi. A nisim nasepte, a innkuan bangkua sung vaite, a u sung nau sung vaite, veng le paam vaite, hih leitung vaite adingin a hunte zang hi. Pasian tawh nuntak ding mah thupi hi. Pasian tawh nuntak ding mah thupi hi.